علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم أنت ربي لا خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت. خلقتني وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت. خلقتني وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت. خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت. خلقتني وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء
اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم أنت
ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك من وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. أبا كبار وليه إن شاء الله. به أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. قال الله تعالى في كتاب العزيز أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. قال النبي صلى الله عليه وسلم إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. Pertama dan selamanya, setinggi-tinggi kita merafakkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala dengan limpah izin dan rahmat dan kasih sayang Allah dan kecintaan Allah Subhanahu wa taala. Allah Taala masih lagi memberikan kurniaan, memberikan limpahan, memberikan nikmat, khususnya nikmat iman dan nikmat Islam. Dan Allah Ta'ala memberikan nikmat kehidupan kepada kita. Keduanya, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Allah Ta'ala memilih kita lagi, tuan-tuan, ibu-ibu, para penonton, para jemaah yang dikasihi oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kita bertemu bulan Rejab, bulan yang mana di sana penuh dengan keberkatan. Bulan di sana merupakan bulan yang disarankan oleh para alim ulama untuk memperbanyakkan amal ibadah sebagai persiapan untuk menyambut bulan yang penuh dengan keberkatan tetamu agung, iaitu bulan Ramadan Al-Mubarak. Alhamdulillah, pada malam ini kita dapat bersama dengan tokoh yang tidak asing lagi, iaitu Ustazah Asma Harun bersama dengan suami Ustaz Tengku Fazli, Tengku Yahya. Betul Ustaz ya? Tengku Fazli. Ustaz Tengku Fazli bin Tengku Yahya. Alhamdulillah, kami pihak Akademi Terapi Sakinah, saya Al-Fadhil Ustaz Muhammad Afif bin Yahya bersama dengan teman saya Ustaz Syekh Muhammad Nur Hashim bin Syekh Hassan,
Jadi kami daripada pihak Akademi Terapi Sakinah mengucapkan jutaan dan ribuan terima kasih khusus kepada Ustaz dan juga Ustazah kerana memberikan kelapangan waktu dengan kesibukan yang kami sedia maklum dan kita semua sedia maklum dapat memberikan waktu pada malam ini untuk kita sembang santai. Dan untuk maklumat para penonton, ibu-ibu dan ayah-ayah, sekarang ini program kita ini pada malam ini live secara langsung di page Akademi Terapi Sakinah dan juga page Ustazah Asma. Jadi untuk maklumat Ustaz dan Ustazah, kami sedikit pengenalan, ta'aruf lah kan? Kita sembang-sembang dulu sedikit pengenalan dan ta'aruf. Kami Akademi Terapi Sakinah ini berpusat di Bandar Saujana Putra, Bandar Saujana Putra Selangor, BSP. Jadi Jenjarum, tak jauh lah, maksudnya nak ke Senawang, nak ke Negeri Sembilan tu. Dalam 30 minit kami boleh susul keluar nilai ampangan ataupun seremban. Kami di Bandar Saujana Putra, jadi berpusat di sini. Kami fokus dengan fokus aktiviti pengajian, menjalankan aktiviti-aktiviti pengajian dan juga pada masa sama bengkel, daurah dan juga kami juga menjalankan aktiviti rawatan Islam. Untuk maklumat Ustaz, Ustazah, kami juga menjalankan aktiviti rawatan Islam. Jadi kami berpusat di Bandar Saujana Putra dan mengadakan lebih aktif dengan pengajian-pengajian dan juga majlis-majlis zikir, pengajian dan juga dakwah kemasyarakatan. Dan pada masa sama untuk makluman Ustaz dan Ustazah, kami juga bersama dengan teman-teman, bersama dengan kawan-kawan kami, kami juga menubuhkan sebuah sekolah, Sekolah Sri Integrasi Tahfiz Al-Ghazali. Sekolah Sri Integrasi Tahfiz Al-Ghazali bersama dengan kawan-kawan, sahabat-sahabat, kami juga membangunkan sekolah ini. Dan sekolah ini juga berpusat di Bandar Saujana Putra. Jadi insyaAllah nanti sekiranya ada kelapangan waktu lepas PKP ini, jemputlah Ustaz, Ustazah, singgah ke pusat akademi kami, Akademi Terapi Sakinah, dan juga boleh jumpa anak-anak murid kami di Sekolah Sri Integrasi Tahfiz Al-Ghazali. Jadi untuk maklumat para penonton semua, para jemaah, ibu-ibu yang dikasihi oleh Allah Subhanahu Wa Taala, kami minta jasa baik yang sedang mengikuti secara langsung ini boleh share live kita, boleh tag kawan-kawan, teman-teman, ahli keluarga kita, boleh share link live kita dengan kawan-kawan dan teman-teman ahli keluarga kita insya-Allah. Dan boleh share di dalam grup Facebook yang ada pada akaun Facebook tuan-tuan, ibu-ibu dan para penonton semua. Moga-moga dengan kita kongsi dan kita share ini dan apa yang kita akan dengar perkongsian daripada Ustaz dan Ustazah, tajuk malam ini ialah meniti makna kebahagiaan, makna bahagia insya-Allah. Meniti makna bahagia. Yang mana nanti kita akan dengar secara santai yang akan dikupaskan, akan disyarahkan, akan dihuraikan oleh Ustaz dan juga Ustazah insya-Allah. Pengalaman-pengalaman mereka dan juga dari segi pengalaman dakwah mereka, pengalaman mereka dalam dunia kemasyarakatan ini, dunia pembangunan insan, dunia pendidikan, bagaimana pengalaman-pengalaman mereka boleh berkongsi kepada kita untuk memahami makna bahagia yang sebenar yang kita mahukan di dalam kehidupan ini. Jadi tuan-tuan, ibu-ibu, para penonton, muslimin, muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, alhamdulillah pada malam ini ialah malam satu Rejab, malam yang penuh barakah, di antara malam-malam yang mana mustajab berdoa. Ustaz ya, Ustazah ya. Malam yang di antara lima malam, salah satu malamnya
berdasarkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ialah malam satu Rejab. Moga-moga insya-Allah majlis ilmu yang kita adakan walaupun secara online ini kan, kita harapkan ini juga salah satu aktiviti ataupun amal kita menghidupkan malam satu Rejab insya-Allah dengan majlis ilmu. Yang mana majlis ilmu ini diibaratkan seperti taman-taman syurga di atas muka bumi Allah Subhanahu wa taala. Jadi pada malam ini dituntut bahkan disaran oleh para ulama-ulama, tuan-tuan guru, untuk kita hidupkan malam ini dengan memperbanyakkan amal dan doa. Moga-moga Allah Ta'ala memberikan kita kekuatan untuk kita beramal dan kita hidupkan malam ini insya-Allah, dan Allah Ta'ala memberikan keampunan kepada kita insya-Allah. Amin ya Rabbal Alamin. Jadi itu sikit mukadimah dan pengenalan daripada kami pihak Akademi Terapi Sakinah. Jadi saya rasa kita nak bagi masa yang lebih, kan? Kita nak bagi masa tu lebih kalau followers Akademi Terapi Sakinah tu dah jemu dengan kami. Dah agak jemu. Jadi malam ni kita nak bagi, kita nak hidangkan tokoh yang tidak asing lagi, iaitu Ustazah Asma. Dan mereka pun sangat-sangat menanti untuk mereka mendengar pengisian dan juga kita mutiara-mutiara yang akan disampaikan oleh Al-Fadhil Ustaz dan juga Ustazah insya-Allah. Jadi untuk maklumat, Ustaz Ustazah kadang-kadang dalam satu bulan akan ada beberapa kali kami akan susun program santai seperti ini bersama dengan beberapa tokoh-tokoh. Pada minggu lepas kami bersama dengan Ustaz Syed Abdul Qadir Al-Jufri, dan sebelum-sebelum ini dengan beberapa tokoh-tokoh yang lain, tokoh-tokoh agamawan, ada mereka daripada Jabatan Mufti, ada mereka daripada Ahli Jawatan Kuasa Fatwa, dan juga tokoh-tokoh yang lain, semang santai bicara ilmu seperti ini. Jom ngopi, tajuknya tu jom ngopi. Jadi atas meja kami ni ada kopi, Ustaz Ustazah. Atas meja kami ni ada kopi. Ustaz ada juga. Minyak kosong eh. Ustazah minyak kosong. Itulah kesihatan tu. Kesihatan tu yang Ustazah nak bagi tahu pada kita. Baik, insya-Allah pada malam ni kita minta, jadi sebagai kita kata pusingan pertamalah Ustaz Ustazah, kita sembang, kita santai-santai. Jadi berdasarkan tajuk pada malam ini, meniti makna bahagia. Jadi mungkin sebagai mukadimah daripada Ustaz dan Ustazah mungkin akan berkongsi sedikit secara umum dengan tajuk apa yang kita nak bahaskan. Maka dipersilakan. Subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, subhanallah. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah, terlebih dahulu saya ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada pihak penganjur. Saya dah bagi salam ke belum ya? Belum lagi. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Alhamdulillah, segala pujian bagi Allah Subhanahu wa taala. Selawat dan salam buat junjungan agung yang kita rindu, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan pada malam ini kita meniti jalan menempuh majlis ilmu. Allah Subhanahu wa taala mengangkat majlis pada malam ini sebagai Famariyal Jannah ya Rasulullah, di manakah ataupun apakah taman syurga itu ya Rasulullah? Kemudian Rasulullah menjawab, Hilakul Zikri, iaitu halaqah ataupun bulatan ataupun majlis zikir. Masya Allah. Mudah-mudahan majlis ilmu yang kita
mudarat kan, adanya sebab untuk tidak dibenarkan kita berkumpul, maka kita tetap dikira sebagai mereka yang menempuh perjalanan menuju ke taman syurga. Sebagaimana hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, barang siapa yang menempuh perjalanan yang ada padanya ilmu, sahalallahu lahu tariqan ila jannah, maka Allah akan permudahkan baginya jalan-jalan ke syurga. Daripada hadis itu kita boleh faham bahawasanya menuntut ilmu adalah jalan ke syurga. Kerana daripada ilmu kita boleh membezakan baik dan buruk. Daripada ilmu kita boleh mengetahui kekurangan, keaiban, kesilapan, dosa-dosa kita, lalu kita bertaubat. Melalui jalan ilmu kita dapat ilmu-ilmu yang benar yang boleh memimpin kita melalui meniti jalan ihdinas siratal mustaqim, jalan-jalan orang yang jalan-jalan yang lurus, siratal ladzina an'amta alaihim, jalan-jalan orang yang Allah beri nikmat kepada mereka, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin, bukan jalan orang yang Allah murka dan bukan orang-orang yang sesat. Jadi subhanallah, kerana itu hadis tersebut sehingga diberikan penilaian yang begitu tinggi. Bagi siapa yang menempuh jalan menuntut ilmu, dipermudahkan Allah Subhanahu wa taala jalan-jalan ke syurga. Sahalallahu lahu tariqan ila jannah. Allah akan permudahkan baginya jalan ke syurga. Maksudnya di sini bukan sahaja kita belajar, kita hadir majlis ilmu, maka kita rasa kita dijamin syurga. Kerana tuntutan daripada majlis ilmu yang kita hadir, ilmu yang kita dengar, tuntutannya adalah untuk kita beramal dengan ilmu tersebut. Untuk kita cuba memperbaiki diri dan melihat kekurangan diri, bukannya duduk sibuk mencari kekurangan dan keaiban orang dan sibuk membetulkan orang lain. Sebab itu di dalam kitab Hidayatus Salikin fi Maslakil Muttaqin, petunjuk bagi jalan-jalan orang-orang yang bertakwa, subhanallah, menuliskan beberapa ciri majlis ilmu ini yang diangkat sebagai taman syurga Allah ataupun majlis ilmu yang boleh menjadi jalan menuju ke syurga Allah. Ia perlu memenuhi beberapa syarat. Antaranya, majlis tersebut sama ada gurunya, pengisiannya, kan, suasananya, pelajarnya, masya Allah. Majlis ilmu, yang mana majlis ilmu ni asal perkataan jalasa duduk majlis, maksudnya duduk bersama di situ. Adanya guru, adanya anak murid, dan kita bukan katakan kita guru, kita saling berkongsi ni. Yang mana membawa, yang menampai ataupun yang mendengar itu bertambah. Mestilah menanamkan rasa rindu kepada Rasul, cinta kepada Rasulullah, dan mengurangkan rasa cinta dan membesarkan diri kita. Kemudian majlis ilmu tersebut menambahkan kepada kita kekurangan diri kita. Maksudnya melihat kekurangan, keaiban diri, dan mengurangkan kita ni melihat keaiban tempat melihat kekurangan, kesilapan, keaiban orang. Subhanallah. Tuan-puan sekalian, saya jumpa hari ni ada manusia yang begini. Bila tanya isu viral, dia tak tahu. Bila cerita, tahu tak isu yang tengah panas kan, pun tak tahu. Kan, pasal arti ke, pasal alim ulama' bergaduh ke, pasal isu netizen bergaduh ke, pasal masak tak jadi ke, semua dia tak ambil tahu. Saya kata, kamu tak ada Facebook? Ada. Habis tu apa yang sampai kamu tak perasan? Taklah Ustazah. Saya fokus buat kerja, lepas tu saya pun pasal diri saya pun tak habis-habis Ustazah. Maksudnya kalau saya fikir pasal diri saya pun tak habis, kenapa nak fikir pasal orang? Kenalah step back kat Ustazah kan. Tak sempat nak fikir pasal orang lain, tak sempat nak tengok ni. Sebab apa? Fikir diri sendiri. Nak buat persiapan untuk kematian diri sendiri. Melihat kekurangan, keaiban diri, dan kita tak nampak, maksudnya kita ni kurang daripada memberi perhatian kepada yang merugikan, iaitu duduk mencari aib saudara kita dan sebagainya. Masya Allah. Dan ciri-ciri majlis ilmu diangkat sebagai taman syurga ataupun jalan menuju ke syurga ialah
majlis ilmu itu menambahkan kecintaannya kepada akhirat. Jadi apabila dia diuji sesuatu di dunia, lalu kerana besarnya cintanya di akhirat, dia dapat menempuh ujian itu dengan tenang, dengan tabah. Sebab dia percaya kalau dia redha dengan ujian ini, kalau dia sabar, maka dia akan dapat bahagian syurga. Kerana di sana ada hadis Nabi yang sahih menceritakan tentang antara pintu syurga adalah babu sabr, iaitu pintu yang akan dimasuki oleh orang-orang yang sabar. Dan di dalam firman Allah, Allah berfirman di dalam Al-Quran, Bismillahirrahmanirrahim, Salamun alaikum bima sabartum. Salam sejahtera ke atas kamu disebabkan sabar kamu di dunia dahulu. Dan salam ini diucapkan oleh para malaikat Allah Subhanahu wa taala, para malaikat apabila orang-orang yang sabar masuk ke dalam syurga. Lalu berdirilah para malaikat di setiap penjuru syurga menyambut kedatangan orang yang sabar. Subhanallah. Jika benar kita cintakan akhirat, maksudnya kita percaya adanya syurga, adanya balasan baik, apabila kita diuji dengan orang yang menyakitkan hati kita, sebesar apapun kesakitan yang kita hadapi kerana orang tersebut, besar lagi kemaafan yang kita berikan kerana kita membesarkan akhirat, kita membesarkan syurga. Ini di antara istilah erti bahagia yang sebenar. Apabila kita meletakkan bahagia kita akhirat, bukan nak cari bahagia dunia. Sebab di dunia semuanya sementara. Tidak ada orang boleh bahagia sepanjang tahun. Tak ada. Tak ada orang boleh bahagia sepanjang minggu. Mesti ada sesuatu yang akan mencuit hatinya. Rasa sedih, rasa kecewa, rasa geram dan sebagainya. Tidak ada orang yang bahagia. Di dunia ini adalah fana. Maksudnya akan musnah sementara. Bahagia sementara, derita sementara. Kaya sementara, miskin sementara. Sakit sementara, sehat sementara. Dan hidup ini adalah hidup yang sementara. Yang kekal adalah kebahagiaan yang hakiki yang sebenar di akhirat kelak. Subhanallah, tuan-tuan, puan-puan sekalian. Orang yang daripada hasil majlis ilmu, kemudian dia rasa bertambah cintanya kepada akhirat dan dia yakin tentang syurga dan dia yakin wujudnya tentang adanya neraka, dia akan kuat untuk meninggalkan maksiat. Dia akan kuat untuk menahan lidahnya daripada berkata perkataan yang keji. Untuk maki hamun, walaupun dia geram macam mana pun, dia tak akan keluar perkataan maki hamun. Dia tak akan tulis perkataan maki hamun. Kerana besarnya cinta dan iman dia, rukun iman yang keenam kan? Rukun iman yang kelima itu beriman kepada hari kiamat. Dan maksud beriman kepada hari kiamat, hari akhirat itu termasuk pakej semua. Percaya wujudnya syurga. Percaya wujudnya mahsyar. Percaya wujudnya mizan, timbangan amal soleh. Percaya wujudnya neraka. Percaya wujudnya hisab dan sebagainya. Itu pakej lengkap dalam bab beriman kepada hari kiamat, hadanya hari kebangkitan. Maka erti bahagia yang sebenar apabila kita mampu untuk mengawal lidah kita, untuk mengawal tangan kita daripada menulis yang keji. Walaupun memang orang tersebut keji, walaupun orang tersebut memang buat salah, dan mungkin kerana jahilnya, kita tidak menghina dia kerana jahilnya. Sebab orang alim, lalu dia menggunakan pendekatan yang hina, maka apabila akhlaknya tercabut, ia bukan lagi orang yang alim. Sebab Nabi SAW bukan mewarisi kita ilmu saja, tetapi Nabi Muhammad mewariskan kepada kita akhlakul karimah. Sebab itu ulama, warasatul anbiya, pewaris Nabi, dia bukan mewarisi ilmu saja. Dia mewarisi ilmu, mewarisi akhlak, mewarisi perjuangan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar, subhanallah. Alhamdulillah, muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, itu mukadimah sikit daripada saya. Saya sebenarnya nak ucap terima kasih kepada pihak penganjur ni. Depan saya ada dua orang anak muda yang hebat. Masya-Allah, Al-Fadhil Ustaz. Kemudian ada Al-Fadhil Ustaz Syekh. Ingat Syekh je Ustaz. Siapa Syed nama? Syed? Ustaz Hashim je senang Ustazah. Siapa tadi? Syekh Muhammad Nur Ustaz Hashim. Ustaz pun senyum. Ustaz pun dah kena dah tu. Kenapa tu gambar Ustaz kerah tu Ustaz? Haa, macam mah. Masalah lain Ustazah.
Tapi line kami okey kan? Line kami okey. Line okey, cuma dalam 10 minit mesti ada sikit buffer. Tapi okeylah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Line kita kok ada masalah. Line ustazah. Yeah. Line ustazah. Line ustazah ada sangkut-sangkut juga tadi ustazah. Okey. Okay, suara dengar. Suara dengar okey. Tapi saya tengok ustaz yang kelas. Saya ingat line ustaz. Okey. Kami pula tengok yang lain di sana ustazah. Jadi kita menitilah bahagia macam ni ustazah. Nantikan kita meniti bahagia insya-Allah. Subhanallah, betul. Terima kasih pada Ustaz Syekh, masya-Allah. Alhamdulillah sahabat-sahabat di sekalian. Terima kasih ya kepada Akademi Sakinah. Kemudian Afadhil Ustaz cerita ada Tafiz yang dinamakan Tafiz Al-Ghazali, masya-Allah. Kita berhajat satu hari nanti kita boleh pergi ziarah. Kita nak belajar juga daripada Akademi Sakinah, masya-Allah. Dan mudah-mudahan pada malam ini sahabat-sahabat yang hadir, kita boleh sama-sama menyumbang kepada Akademi Sakinah yang dibawa, yang didokong, yang dipimpin oleh anak-anak muda yang soleh, yang solehah, yang amanah, insya-Allah. Mudah-mudahan kita boleh bantu lebih lagi ustaz. Kami tak ada tahfiz, tapi insya-Allah kami sangat suka menyumbang kepada pusat-pusat tahfiz. Mudah-mudahan dengan cara itu adalah bahagian sikit untuk kami dan untuk kita semua. Amin, insya-Allah. Masya-Allah. Amin. Okey, izinkan saya nak memulakan. Ha, tadi mukadimah ya. Ustaz ni dah tak sabar. Saya cuma nak share. Saya pernah tanya. Tak, encik suami. Ustazah dah start pegang rotan tu. Ya, itulah pegang rotan. Ustazah pegang rotan. Jadi encik suami tak boleh lari. Masya Allah. Malam tadi sebenarnya saya dengan encik suami juga. Tapi dia lagi. Sampai sudah saya sorang. Macam tu lah. Subhanallah. Okey. Jadi sebenarnya rotan ni tak pernah gunalah rotan orang. Tapi kita tu sebagai penunjuk. Tapi bab rotan ni sebenarnya ada dalam pendidikan Islam ya. Tapi ada cara, ada kaedah. Dan peringkat awal, kalau siapa yang nak gunakan pendekatan rotan dalam rumah tangga, sama ada nak merotan anak, kita nak rotan untuk pendidikan pada pasangan, Masya Allah. Pertama adalah menggantung rotan. Diperlihatkan saja. Lepas tu kalau anak ada buat perkara yang perlu kita tegur dengan ketegasan. Perkara apa ni? Berkaitan dengan solat, berkaitan dengan adab, akhlak, berkaitan dengan ni macam berkaitan dengan perkara-perkara yang wajib mereka melakukan dosa besar. Lalu kita pun tunjukkan. Nampak tak rotan? Nampak? Tangan saja. Jika tak berkesan, masih lagi anak mengulangi perbuatan yang melibatkan kewajipan ataupun melanggar perintah Allah dan melakukan sesuatu yang diharamkan, dilarang, maka ketika itu boleh ambil rotan tapi belum rotan lagi. Rotan dulu pada mana-mana bahagian. Contohnya pada meja. Ni nak cakap. Rotan. Kan dulu kalau kita kan cikgu-cikgu kan, kadang-kadang tu, subhanallah, ke kena pasang wifi. Dia guna rotan tu, dia cuma rotan pintu je. Dia rotan pintu, dia masuk tu dia rotan. Kadang tu rotan meja, belajar dah diam dah. Kalau pukul meja guna tangan, tangan cikgu tu yang sakit dan kadang tak beri kesan sangat. Maksudnya penggunaan rotan ni bukan pukul dulu. Ini disebutkan dalam kitab-kitab para alim ulama, gantung dan perlihatkan dulu. Kemudian rotan dulu selangi pada tubuh badan, kan, memberi amaran. Kemudian bila nak rotan tu pun ada syarat dia. Tak boleh rotan ketika marah. Tak boleh. Mari sini, geram ni. Sebab bila rotan ketika marah, sebenarnya bukan tujuan mendidik, melainkan untuk melepaskan hawa nafsu. Nafsu marah. Jadi mungkin pendidikan pun tak berkesan, yang jadi kesan kepada anak itu menjadi kekerasan hati. Dan syarat lain lagi, ketika rotan, jika mana bahagian yang boleh dirotan, umur anak boleh dirotan, berapa kali boleh rotan. Dan jika anak itu kali pertama rotan dia dah sebut Allah, tak boleh ulang lagi dah. Ada lagi lah, sebab ustaz sebut rotan tadi, ustazah pun cakap pasal rotan. Masya Allah. Itu bab pendidikan anak-anak. Kita tinggalkan cerita pasal rotan. Saya nak pergi kepada tajuk kita, meniti makna bahagia. Sekarang kita ni siapa ya? Kita ni manusia.
kita semua manusia, sahabat-sahabat, ibu ayah, saya manusia, tuan-puan manusia. Kan? Asal perkataan nasihat, iaitu lupa, lalai. Kita ini Allah ciptakan khuliqal insan dha'ifan. Allah menciptakan, diciptakan manusia itu dha'if. Lemah. Lemah, takkan mampu. Kita tak akan mampu untuk menaikkan satu jari. Kita tak akan mampu untuk menggerakkan, untuk mengelipkan mata. Kita tak akan mampu buat apa-apa melainkan Allah yang memberikan kita daya upaya. Subhanallah, muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Saya nak pergi dulu. Kita ini manusia biasa. Kita ini makhluk Allah ciptakan dengan ciptaan yang terbaik. Allah sebut di dalam Al-Quran, Bismillahirrahmanirrahim. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Maka sesungguhnya kami menciptakan manusia dengan sebaik-baik kejadian. Kejadian yang sempurna. Subhanallah. Ciptaan Allah yang terhebat iaitu manusia. Sahabat-sahabat di mata Allah sekalian, Allah menciptakan manusia ini. Ketika penciptaan Allah, Allah bercadang. Bukan Allah bercadang. Allah mengkhabarkan, ingin menciptakan manusia. Allah mengkhabarkan kepada para malaikat. Para malaikat mempertikaikan. Bukanlah mempertikaikan dalam erti kata yang sebenar. Tetapi soalannya bertanya kepada Allah. Dalam firman-Nya Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Dan apabila Allah berkata kepada malaikat, inni ja'ilun fil ardi khalifah, sesungguhnya aku ingin menjadikan di muka bumi Allah ini khalifah. Yang dimaksudkan khalifah di sini adalah manusia. Boleh tak rampakkan? Qalu, lalu para malaikat berkata, qalu, ataja'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Ya Allah, adakah engkau ya Allah ingin menjadikan pada bumi itu manusia tadi itu yang bakal merosakkan bumi, yang bakal memusnahkan, merosakkan bumi dan yang bakal menumpahkan darah? Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Sedangkan kami ya Allah sentiasa memujimu, wa nahnu nusabbihu, sentiasa bertasbih kepadamu. Wa nahnu nusabbihu bihamdika, selalu memujimu. Wa nuqaddisu lak, dan kami selalu menyucikanmu ya Allah. Allahu akbar, subhanallah. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Lalu Allah berfirman, hujungnya Allah menyebutkan tentang sesungguhnya kamu tidak tahu apa yang aku tahu. Masya Allah. Ketika Allah ingin menciptakan kita, Allah memanggil dan menyebut kita sebagai khalifah. Khalifah, kita manusia yang lemah, tuan-tuan, puan-puan sekalian. Tetapi Allah berikan kepada kita satu akal. Ini adalah satu kurnian Allah yang terhebat. Yang mana tidak dikurniakan kepada binatang. Dan Allah kurniakan kita akal bersama dengan nafsu. Itu yang menyebabkan apabila manusia dia menang kepada akal dan juga iman dia, maka kedudukan dia boleh tinggi daripada para malaikat. Okey, dia macam ni. Ini kononnya manusia lah, sahabat-sahabat sekalian. Kita ni manusia. Atas daripada manusia kita kata malaikat. Bawah manusia binatang, subhanallah. Manusia, jika dia mampu mengawal hawa nafsunya, dia selalu menyucikan dirinya. Dia menjadi hamba Allah yang soleh. Dia meninggalkan maksiat. Dia kuat iman dia, takwa dia, subhanallah. Kedudukannya boleh tinggi daripada para malaikat, subhanallah. Kerana itu Allah memerintahkan apabila diciptakan Nabi Adam AS supaya malaikat sujud. Bukan sembah ya. Sujud ini dalam erti kata memuliakan Nabi Adam AS. Subhanallah. Manusia apabila dia mampu menundukkan hawa nafsunya, kedudukannya boleh naik. Ni malaikat tinggi daripada malaikat. Namun manusia apabila dia didorong ataupun dia dipandu oleh hawa nafsunya, maka ketika itu dia boleh rendah daripada binatang yang duduk di bawah. Kerana binatang tidak diberikan akal oleh Allah. Dia ada nafsu. Sebab itu kalau kita kata, binatang ni pun sayang anak. Itu nafsu yang Allah berikan. Jiwa sayang itu adalah nafsu, keinginan. Macam kita lah, nafsu ada keinginan untuk makan, nafsu keinginan untuk berkeluarga, nafsu keinginan untuk tidur. Hawa nafsu itu bila kita pimpin dengan iman, maka kita tidur secara sunnah.
kita nikah cara yang baik. Kan kita makan cara sunnah. Maksudnya nafsu ini, bila sebut nafsu, jangan fikir nafsu yang negatif saja. Sebab ada nafsu mutmainnah, ada nafsu lawamah, ada nafsu pelbagai nafsu sakinah yang tenang, subhanallah. Sahabat-sahabat dimati Allah sekalian. Sebab itu kalau binatang, harimau, makan manusia, binatang ni tak akan dicas di mahkamah, boleh tangkap, lepas tu buat perbicaraan kat mahkamah. Lepas tu harimau tu dijatuhkan hukuman sebab makan manusia, tak. Binatang tidak ada taklif, subhanallah. Jadi, sahabat-sahabat dimati Allah sekalian, tapi bila manusia bunuh manusia, contohnya, fitnah manusia kedudukannya lebih rendah daripada binatang. Apa yang saya nak sampaikan, sahabat-sahabat sekalian, kehebatan akal yang Allah berikan kepada kita. Subhanallah, Allahu Akbar, satu keajaiban yang tidak boleh dijelaskan oleh saintis. Bagaimana akal berfungsi, bagaimana akal bergerak. Okey, cuba perhatikan. Betapa Allah sayang kepada kita dan Allah jadikan kita khalifah untuk memimpin muka bumi ini, untuk memakmurkan bumi ini, untuk menjaga amanah-amanah khazanah muka bumi ini, untuk menjalankan amanah, menyambung amanah risalah Rasulullah, untuk mendaulatkan, meninggikan kalimah La ilaha illallah, untuk mengenalkan manusia kepada Allah dan sebagainya. Itu adalah tugas kita dan Allah kurniakan kita pada kita akal, Masya Allah. Cuba perhatikan sahabat-sahabat yang dimati Allah sekalian, dan kalau kita faham konsep ini, kita akan jadi manusia yang bahagia walau apa jua keadaan yang sedang kita alami sekarang. Kita adalah manusia yang kecil. Manusia adalah kecil. Tak bersamana pun kita. Tetapi manusia yang kecil ini boleh mengalahkan binatang yang paling besar yang Allah ciptakan. Apa binatang yang paling besar di dunia? Kalau nak sebut dinosaur, dah tak ada dinosaur. Kalau kita sebut paus biru, paus biru paling besar, binatang paling besar. Tetapi hari ini manusia boleh menguasai paus biru. Boleh menjinakkan paus biru. Menggunakan apa? Akal yang Allah bagi. Boleh menundukkan paus biru. Kita manusia yang kecil, tuan-tuan puan-puan, rendah, tak tinggi. Tetapi manusia yang kecil ini boleh membina bangunan pencakar langit, KICC, KL Tower, Burj Khalifa dan sebagainya. Dengan apa? Kekuatan akal yang Allah bagi. Kita rendah tapi boleh mencipta bangunan yang tinggi. Kita rendah berbanding pokok yang tinggi beratus berpuluh meter. Tapi manusia dengan kebijaksanaan akal Allah bagi boleh menumbangkan pokok setinggi mana pun. Kita rendah, tuan-tuan puan-puan sekalian. Kita lemah. Kita tak mampu nak memecahkan apa. Nak memecahkan batu dengan tangan, tak mampu. Tapi dengan kekuatan akal Allah beri, kita manusia menciptakan pelbagai alat, bukan setakat batu. Bukit yang tinggi pun manusia boleh pecahkan. Kita manusia yang lemah. Kita tidak mampu untuk hidup di dalam air. Kita tak ada insang. Insang tu tak ada pada ikan tu. Tapi manusia boleh hidup, boleh duduk di dalam air dan tempoh yang lama. Melalui kapal selam, melalui alat pernafasan dan sebagainya. Manusia boleh menyelami laut. Bahkan Allah beri kelebihan daripada akal manusia ini. Boleh menguasai laut. Ikan, mutiara, emas hitam iaitu petroleum. Allah beri kelebihan kepada manusia ini, ditundukkan untuk manusia ini apa dia? Bukit, bukau, sungai, udara. Manusia tidak ada sayap untuk terbang. Tapi hari ini dengan akal manusia, Allah menjadikan manusia boleh terbang lebih jauh daripada burung, lebih laju daripada burung. Subhanallah, kehebatan akal yang Allah berikan kepada manusia. Kita tidak ada taring, tetapi manusia boleh menguasai binatang bertaring. Boleh jinakkan harimau, boleh jinakkan singa, boleh jinakkan semua binatang. Manusia, kita tidak ada bisa, tetapi manusia boleh menguasai binatang berbisa, ular berbisa, boleh buang bisa, boleh jinakkan dan sebagainya. Subhanallah, tuan-tuan puan-puan yang dimati Allah sekalian. Dan kehebatan akal yang Allah berikan inilah yang menyebabkan kadang-kadang manusia ini kufur dengan Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya merasakan dengan kemampuan fikiran akal menciptakan sains itu ini, hilangnya kebergantungan dan kepercayaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Bila kita berkongsi tentang amalan-amalan sunnah, bila kita berkongsi tentang doa-doa dan sebagainya, malahan kadang-kadang tanpa sedar umat Islam memperlekehkan amalan sunnah. Umat Islam tanpa sedar memperlekehkan doa-doa dengan perkataan, ala takkan berdoa je. Sedangkan kita orang mukmin percaya bahawasanya
Ad-du'a'u silahul mu'mini. Doa itu adalah senjata bagi orang yang mukmin. Dan kalau kita nak tengok orang itu kuat tak doa dia, dia akan sama kuat dengan usaha. Tapi kalau usaha dia slow je, usaha dia biasa-biasa je, maksudnya dia belum kuat berdoa. Dia belum yakin berdoa. Sebab antara ciri-ciri orang yang Allah makbulkan doanya, dia berikan kekuatan untuk ikhtiar selepas itu. Dia berikan dia il'amin laham, jalan-jalan. Hasil pada permintaan dia untuk selesaikan masalah. Bukan lepas doa selesai masalah, duduk tercongok. Dia buat apa? Tunggu masalah Allah selesai. Tidak, tetapi orang yang berdoa dan yakin dengan doa, antara ciri-cirinya adalah Allah tunjukkan dia jalan-jalan yang keluar daripada masalah. Jalan keluar daripada masalahnya. Okey, sahabat-sahabat di mata Allah sekalian. Kalau kita nak sebut tentang kehebatan akal yang Allah ciptakan kepada kita, kita akan bersyukur kepada Allah kerana dengan akal inilah yang akan menyelamatkan kita. Ialah akal, fikiran kita dipandu dengan iman dan sebagainya menyelamatkan kita daripada api neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Allahu Akbar. Okey, tujuan penciptaan manusia, Allah ciptakan kita sebagai hamba Allah, ini disebut di dalam firman-Nya, Bismillahirrahmanirrahim, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidak aku ciptakan jin dan manusia melainkan untuk memperhamba, menyembah dan beribadah kepada-Ku. Menyembah illa liya'budun, melainkan untuk memperhambakan diri untuk beribadah kepada-Ku. Perhatikan sahabat-sahabat sekalian, Allah menyebutkan dalam kalimat ini, dalam firman-Nya ini, tidak aku ciptakan jin dan manusia melainkan untuk beribadah kepada-Ku. Yang pertama, cuba kita perhatikan, dimulakan dengan manafiah, iaitu menafikan dulu. Kemudian Allah menyebutkan tentang khalaqtu, aku tidak ciptakan. Aku takkan ciptakan jin dan manusia melainkan untuk beribadah kepada-Ku. Walaupun ayat ini pendek, tuan-tuan puan muslimin muslimat sekalian, contoh saya buat ayat begini. Saya kata, saya sebutkan begini, malam ni saya nak sampaikan ceramah. Saya hadir pada malam ni, saya nak sampaikan ceramah. Okey, kita pun faham. Okey, Ustazah nak sampaikan ceramah. Tapi kalau saya guna ayat, saya takkan datang pada malam ini melainkan untuk sampaikan ceramah. Ha, saya sebut begitu. Kalau saya sebut, saya datang malam ni untuk menyampaikan ceramah, mungkin ada tujuan lain lagi. Mungkin ada tujuan, ialah lepas ceramah nak makan, lepas nak makan nak selfie, lepas tu nak jual buku, lepas tu nak sekian-sekian. Tetapi apabila Allah memulakan dengan manafiah di situ, tidak aku ciptakan jin dan manusia illa kecuali liya'budun, untuk memperhambakan diri kepada-Ku, untuk menyembah-Ku, subhanallah. Jadi bayangkan kalau saya sebut, saya datang pada malam ini, saya tak akan datang pada malam ini kecuali untuk menyampaikan ceramah. Maksudnya saya memberi penegasan bahawasanya, satu je tujuan saya datang pada malam ini, iaitu untuk sampaikan ceramah. Kalau tak, saya tak akan datang. Bayangkan Allah memberi ketegasan kepada kita, sahabat-sahabat sekalian, tidak aku ciptakan jin dan manusia melainkan untuk memperhambakan diri kepada-Ku, melainkan untuk menyembah-Ku. Dan jika manusia melakukan perkara selain daripada itu, maka ia tidak mencapai tujuan Allah ciptakan. Konsep ini kita perlu jelas dan faham, barulah kita boleh faham erti bahagia yang sebenar. Sebab, selagi kita tidak mengikuti tujuan pencipta kita, iaitu Allah menciptakan kita, jika kita tidak menepati ataupun kita tidak mengikuti tujuan Allah ciptakan kita, kita tak akan dapat hidup yang tenang, mati pun tak tenang, ketakutan nak kembali kepada Allah sebab tujuan asal Allah cipta ni tak tercapai ni. Dalam kubur lagi menakutkan, bila ditanya man rabbuka, kan ada 4 soalan yang dah lama dah soalan ni bocor. Walaupun kita berlatih kuantan dunia, belum tentu boleh jawab di dalam kubur besok. Kat dunia lancar kalau tanya man rabbuka, Allahu Rabbi. Madinuka, Islam dini. Kan apa agama kamu? Islam agamaku. Man nabiyuka, siapakah nabi kamu? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabi. Lepas tu bila tanya man ikhwanuka, siapakah ikhwan kamu? Saudara kamu, al-mu'minin al-mu'minat, ikhwani. Lepas tu bila tanya, ma kitabuka, apakah kitab kamu? Al-Quran, kitabi. Sekarang kalau kita lancar pun jawab, belum tentu kita boleh jawab. Kan, kukulah lepas ni duk hafal, hafal, hafal. Lepas tu tasmiklah dengan anak. Cuba tanya 5 soalan tu. Kenapa ma? Nak berlatih, esok nak jawab dalam kubur, mungkin lelaki tanya. Yang akan menjawab persoalan esok adalah bagaimana kehidupan kita di dunia ini.
Saya ada pernah cerita bagaimana seseorang tak mampu nak menjawab. Dia mimpi, dia koma, dalam koma tu, ini orang ni cerita real kepada saya, real. Dia bukan orang yang tak solat, sahabat sekalian. Dia orang yang baik, dia orang yang bukan orang yang solat, orang yang tak, bukan fasik yang bercampur dengan maksiat. Dia berlaku satu aksiden, kemudian dia koma dan tempoh yang lama. Sepanjang dia koma, dia memang menyangkakan dia dah mati, sahabat-sahabat, dia mati Allah sekalian. Kemudian dia datang ke cerita pada saya, ini cerita orang lelaki, cerita dan kadang menangis. Dia kata, Ustazah, saya umpama mati hidup semula dan saya memang ingat saya dah mati kerana saat saya koma tu saya boleh melihat saya bagaimana isteri dan anak-anak saya menangis, kemudian saya dikapankan, kemudian saya dimandikan dan saya memang percaya saya sudah mati, kemudian saya diusung ke kubur dan bila saya masuk ke kubur, dia kata Ustazah, apa yang diceritakan oleh Rasulullah, apa yang digambarkan oleh Rasul, apa yang digambarkan oleh para ahli ulama, gambaran kubur itu benar Ustazah. Dia kata setelah berlalu anak, isteri apa semua, tinggal saya seorang, memang malaikat ada datang lalu bertanya soalan, mana Rabbuka, siapakah Tuhan kamu? Mana Rabbuka, siapakah Tuhan kamu? Ustazah, saya nak jawab tapi tak boleh jawab Ustazah. Saya tahu jawapan tapi saya tak boleh jawab dalam koma tu. Dia tak tahu dia koma, yang dia tahu dia dah pun beralih ke alam lain. Mana Rabbuka, siapa Tuhan kamu? Dia kata saya tak boleh jawab. Kemudian malaikat tersebut memegang satu cemeti yang dikata tak ada gambaran di dunia ini yang saya boleh gambarkan. Dengan dia tak boleh gambarkan tetapi seolahnya berduri tajam dan sebagainya. Lalu saya dipalu, kemudian saya jatuh macam ke bawah kedalaman yang tak boleh digambarkan dan sakit tak boleh digambarkan. Dan dalam tempoh saya koma itu, itulah yang berulang. Ustazah, saya ditanya soalan, Marabuka, siapa Tuhan kamu? Saya tak boleh jawab Ustazah. Saya tak boleh jawab. Subhanallah. Kemudian bila dibangkitkan, dia pun ceritalah. Lepas tu dia sedar, dia tengok anak isteri semua. Dia mengubah kehidupannya totally. Dia ubah sekolah-sekolah anak. Dia masuk ke tahfiz. Ini usaha ikhtiar dia lah. Dia kata Ustazah tak ada erti semua hidup. Dia asalnya orang jutawan, orang kaya. Kemudian jatuh bankrupt. Adalah cerita dia sekian-sekian. Kemudian saya kata, ya Allah, naik bulu mama saya pun dengar menangis. Dia kata Ustazah, memang itu benar-benar. Saya bukan reka Ustazah. Tuan-puan sekalian, kita fikir takkan tak boleh jawab marah buka. Apa maksud dia, siapakah Tuhan kamu? Sepanjang kamu hidup, yang menjawab adalah sepanjang hidup kita. Adakah sepanjang kita hidup, benar-benar kita membesarkan Allah ataupun membesarkan diri kita? Adakah dalam solat kita benar-benar membesarkan Allah ataupun dalam solat kita bawa masuk semua dunia, urusan dunia dalam solat kita? Padahal solat 5 minit, 10 minit, kenapa kita tak boleh nak fokus kepada Allah sedangkan Allah berfirman, aqimis solah li zikri. Dirikanlah solat untuk mengingatiku, tapi kita mengingati selain daripada Allah. Subhanallah. Bagaimana bila saat dalam kubur kita nak menjawab, siapakah yang engkau sembah? Siapakah Tuhan yang kamu buat selama ni kerja-kerja amal, yang kamu solat, yang kamu zikir, kamu tujukan kepada siapa? Kalau kita tak selamat daripada perasaan riak, takabur, ujub dan sebagainya, rupanya amal soleh adalah untuk manusia. Rupanya itu untuk sekian-sekian. Mustahil untuk kita jawab, Allahu Rabbi, Allah lah sembahanku, Allah lah Tuhanku, Allah lah tujuanku dan sebagainya, sahabat-sahabat yang dimati Allah sekalian. Sebab yang akan menjawab itulah amal kita, keyakinan kita, akidah yang kita bawa. Jadi tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat sekalian, bila Allah sebut, tidak aku ciptakan jin dan manusia illa liya'budun, melainkan untuk beribadah kepadaku, dalam konteks ibadah ni sahabat-sahabat sekalian, sebab itu kita kena faham, ada dua kan, ibadah umum, ibadah khusus. Ibadah umum, ibadah khusus. Ibadah khusus solat, sedekah, puasa, zikir, baca Al-Quran, yang mana kalau kita tengok dan kita buat, kita tahu itu ibadah. Dan belum tentu ibadah diterima kalau tak, kalaulah diselubungi dengan riak, takabur, ujub, sum'ah, ingin dipuji dan sebagainya. Allahu Akbar. Dan ibadah yang lebih luas, yang lebih banyak adalah ibadah umum. Dan seharian kita, sahabat-sahabat di mata Allah sekalian, kita lebih banyak masa dengan ibadah umum. Contohnya kita bekerja pukul 8 hingga pukul 5, 8 jam kita dipejabat buat kerja, itu ibadah umum. Ada syarat-syaratnya, Imam Al-Ghazali menggariskan, para ulama menggariskan, niatnya kerja yang halal yang barakah, kerja yang bersungguh-sungguh, kan kerja yang amanah, tidak melalaikan perintah Allah, tidak bercampur dengan maksiat. Ada syaratnya. Jadi daripada pukul 8 sampai pukul 5, pahala-pahala-pahala ibadah umum. Seorang ibu lipat-lipat kain,
Lepas tu anak terbalikkan, lipat lagi, sabar dia. Dia tak adalah pergi bantai anak tu, dia tahu dia buat ibadah, jadi ulang-ulang pun tak apa. Tapi tak nak bagi anak terbalikkan baju tu, dia teruslah letak atas meja ataupun terus simpan. Maksudnya tuan-tuan puan-puan sekalian, kalaulah kita tahu nilai hidup ini adalah untuk semuanya ibadah. Ada orang, dia rasa makan, okey kita kan ala-ala makan, makanlah untuk dunia dan akhirat. Makan untuk dunia dapat kenyang, makan untuk akhirat dapat pahala. Terus ikut sunnah, tangan kanan, makan tu jangan bercakap, kunyah, makan tu cukup sekadar menegakkan tulang belakang, jangan sampai seher, jangan makan ikut hawa nafsu. Baca doa, subhanallah. Makan boleh ke, apa ni, kenyang dunia, boleh kenyang akhirat dari sudut pahala. Ala-ala nak tidur, memang suka tidur, tidurlah ikut sunnah, kan? Bacalah doa, lepas tu baca tiga kul, lepas tu baca al-mulk sebelum tidur. Subhanallah, ala-ala nak mandi, mandi ikut sunnah, ala-ala nak pakai baju, baju ikut sunnah. Sebenarnya kalau kita perhatikan daripada mula celik mata sampai tidur balik, memang semuanya dalam kerangka ibadah. Sebab itu bila Allah sebut malaikat untuk beribadah kepadaku, menyembahku, memperhambakan diri kepadaku, kita buat apa pun tuan-tuan puan, jangan pula kita sebut, bang, daripada saya layan awak, baik saya ngaji. Kan? Layan awak buat-buat, baik saya ngaji. Ni tak faham. Sedangkan di sana, melayani suami, mengembirakan hati suami itu juga sebagai salah satu ibadah. Disebut dalam hadis Nabi, tidak dikatakan perbuatan sia-sia. Saya lupa ada tiga perkara. Sama ada memanah, berkuda, saya rasa dua itulah, memanah, berkuda. Maksudnya Nabi sebut sukan. Kemudian yang ketiga, kamu melayani pasanganmu. Itu bukan perkara sia-sia. Itu dikira ibadah. Masya Allah. Kemudian, apa pula urusan kita di rumah kan? Janganlah pula kita rasa, eh, Umi ni tak habis-habis kerja rumah. Bila lah Umi nak zikir lama-lama, nak baca Quran lama-lama. Tapi kepada ibu-ibu, bapa-bapa sekalian yang sedang rasa susah hati, sedih, jadikan terus ibadah. Sebab itu buat kerja rumah itu susah, penat. Sebab ibadah ini bukan mudah. Sebab ia akan ada halangan, ada cobaan, ada dugaan. Dugaan keikhlasan, penat dan sebagainya. Dan penat diberi pahala. Sedih diberi pahala bagi orang beriman lalu sabar. Rasa sempit diberi pahala. Bahkan duri, ini hadis Nabi ya. Duri yang kecil terkena kaki dia pun diberi pahala. Masya Allah. Subhanallah sahabat-sahabat, saya kalau nak jelaskan ini, ayat ini memang lama, cuma saya nak sudahkan sebab nak pergi pada encik suami pula. Tujuan manusia, penciptaan manusia ni sebagai khalifah di muka bumi, tadi kita baca dah ayat ni. Wa idh qala rabbuka, apabila Tuhanmu, wa idh qala, dan apabila berkata Tuhanmu kepada para malaikat, sesungguhnya aku ingin menjadikan pada muka bumi itu khalifah, yang ni manusia. Qalu, siapa yang berkata? Para malaikat pun berkata. Anta ja'alu fiha, adakah engkau ya Allah ingin menjadikan fiha, fiha tu pada bumi itu, mayusidu fiha, mereka yang akan merosakkan muka bumi, wayasfikun dima', dan mereka yang akan menumpahkan darah. Dan memang betul manusia lah yang merosakkan muka bumi. Sungai tak dijaga, kilang dialihkan saja, mahasiswa apa semua, binatang-binatang dalam tu ni. Kemudian tanah bukit buka sekian-sekian, fiha wayasfikun dima', dan menumpahkan darah. Ya, bunuh-membunuh manusia tak berhenti, setiap saat ada membunuh manusia. وَنَحْنُ نُسَبِّحُ, dan malaikat menyebutkan, dan kami ya Allah, nusabihu, kami sentiasa bertasbih kepadamu, bihamdika, dan kami sentiasa memujimu, وَنُقَدِّسُ لَكَ, dan kami sentiasa menyucikanmu ya Allah. قَالَ, lalu Allah berfirman, ini sesungguhnya aku a'lamu, lebih mengetahui, aku maha tahu, مَا لَا تَعْلَمُونَ, apa yang kamu tidak ketahui. Subhanallah. Ada yang pernah tanya saya, Ustazah, bagaimana malaikat tahu? Masa ni kan Allah baru saja memberitahu bahawasanya Allah ingin menciptakan ini, janganlah aku ingin menciptakan pada muka bumi itu khalifah. Kan Allah tak lantik malaikat sebagai khalifah muka bumi, tak lantik jin, tapi Allah nak lantik manusia sebagai khalifah, sebagai pemimpin yang akan memakmurkan bumi. Dan bagaimana malaikat tahu bahawasanya manusia itu akan melakukan kerosakan dan akan melakukan pertumpahan darah. Subhanallah. Dan menurut ahli tafsir, ulama tafsir ada memberitahu, menunjukkan bahawasanya pengetahuan para malaikat tentang tabiat manusia, iaitu merosakkan muka bumi dan juga menumpahkan darah, dikhabarkan, diceritakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala telah memberitahu sifat manusia begini, begini dan sebagainya. Masya-Allah. Dan disebutkan tadi kan kita baca
pasal ayat yang tadi tu Allah sebut tentang Allah ciptakan jin dan manusia, dan kenapa perkataan jin dulu baru manusia. Di sini ulama tafsir juga menjelaskan bahawasanya sebelum diciptakan manusia, diciptakan dulu jin. Dan kita tahu syaitan dan iblis adalah di kalangan jin, bukan di kalangan malaikat, diciptakan daripada api. Dan jin ini dalam Al-Quran ada surah Al-Jin. Surah Al-Jin ini menjelaskan bahawa jin pun ada jin yang soleh, ada jin yang yang beriman, ada jin yang bertakwa, ada jin sekian-sekian. Nah, Ustaz berdua ni lagi tahu ni. Dah berapa minit kopi dah Ustaz berdua ni? Ha? Okey. Apa ni? Sebab Ustaz pun buat rawatan syifa dan sebagainya. Ada jin Islam, ada jin kafir, ada jin apa ni? Nanti Ustaz kan sebelum pergi pada encik suami, Ustaz ceritalah sikit pasal ni kan. Okey, sebab Ustaz pun buat rawatan syifa, subhanallah. Kemudian ada jin yang beriman, ada jin yang ni, jin yang kafir, jin yang fasik, itulah dipanggil iblis, syaitan dan sebagainya. Dan kita tahu cerita Nabi Adam, bagaimana interaksinya dengan apa ni, dengan iblis, dengan syaitan, dengan jin. Jadi di muka bumi ini dikatakan sebelum manusia, jin dulu yang menghuni, barulah manusia. Wallahu a'lam. Tetapi Allah memilih manusia untuk menjadi khalifah. Dan ketika Allah ciptakan Nabi Adam, Allah perintahkan malaikat untuk sujud, dan malaikat menunjukkan penghormatan sebagai bentuk sujud, bukan sembah ya. Jangan kita sebut sujud tu sembah, sembah hanya pada Allah. Malaikat bukan sembah apa ni Nabi Adam, tetapi hanya perbuatan sujud sebagai penghormatan. Kemudian Allah perintahkan juga kepada jin untuk sujud, tetapi jin di kalangan iblis dan syaitan enggan sujud kerana takabur. Kita tahu kerana sombong. Subhanallah, Allahu Akbar. Okey. Sahabat-sahabat di mata Allah sekalian, sebagai kesimpulannya, apakah meniti makna bahagia? Kita akan bahagia, kita akan bahagia apabila kita menempati tujuan Allah ciptakan kita. Apakah tujuan Allah ciptakan kita? Untuk menjadi hamba Allah, untuk menjadi khalifah Allah. Perasan tak? Ada dua. Perkataan firman Allah yang pertama tadi, illa liya'budun, melainkan untuk memperhambakan diri kepadaku. Mula-mula Allah sebut kita adalah hamba. Tetapi dalam firman Allah ini, Allah sebut kita sebagai khalifah. Jadi nampak macam ada dua pertentangan. Ustazah, kita ni hamba ke kita khalifah? Khalifah ni macam best je kan? Pemimpin yang memimpin. Okey, kemudian kita juga hamba. Ha, jadi macam mana Ustazah? Bagaimana nak menggalas tanggungjawab sebagai hamba dan khalifah dalam waktu yang sama? Subhanallah. Sebagai hamba kan, dia umpama kiri dan kanan yang sama kita kena bawa. Bukannya kita kata, Ustazah saya nak bawa apa ni, kita nak bawa apa, kita nak bawa amanah, bukan amanah, jawatan hamba je. Saya tak nak bawa jawatan khalifah. Khalifah ni susah lah sekian-sekian. Saya nak bawa jawatan hamba je, nak jadi hamba Allah je. Saya tak nak jawatan khalifah. Tak boleh. Memang pada kedua, baru kiri kanan kita ada dua jawatan ni. Hamba dan juga khalifah. Apa maksudnya? Kalau kita nak faham secara umum, sebagai hamba, kita kena jadi hamba Allah yang soleh. Iaitu hamba Allah yang taat perintah Allah, tinggalkan larangan Allah, tak berlawan dengan Allah. Allah kata ini haram. Yes, okay. Sebab Allah paling tahu tentang kita, Allah ciptakan kita, Allah tahu baik buruk. Jadi bila Allah kata ini haram, ini mudarat, okay, tak ada takwil-takwil dah. Tak ada memberontak dengan Allah, tak ada lawan Allah. Bila Allah perintahkan ni, okay. Walaupun mungkinlah panas satu tu aurat sekian-sekian, takkan tak lihat fashion. Tapi itu perintah Allah, maka kita okey saja sebab kita hamba. Bila menjadi hamba Allah yang soleh, kita akan taat perintah Allah. Kan kita tinggalkan larangan Allah. Kemudian khalifah, peranan kita sebagai khalifah, kita perlu jadi khalifah yang muslim. Subhanallah, itu yang menarik. Maksud muslim adalah memberi kebaikan. Hamba Allah yang soleh adalah hamba Allah yang baik. Dan bila jadi hamba Allah yang baik, kita akan jadi khalifah yang memberi kebaikan. Khalifah yang muslim, subhanallah. Jadi sebagai isteri, isteri yang beri kebaikan kepada suami, walaupun suami tak buat pada kita, tak apa, it's okay. Yang penting aku menjadi isteri yang memberi kebaikan. Sebab aku ni adalah seorang wanita, kan hamba Allah, Allah ciptakan aku sebagai wanita, dan Allah takdirkan aku kahwin dengan suami yang macam ni, yang kurang buat baik, kurang menghargai, tak apa. Tapi aku akan jalankan tanggungjawab aku sebagai hamba dan sebagai khalifah. Jadi isteri yang baik dan isteri yang beri kebaikan untuk suami. Tetap doakan untuk suami, tetap berbakti pada suami. Contohnya begitulah. Kan boleh jadi seorang ibu, jadi ibu yang baik dan ibu yang memberi kebaikan kepada anak-anak. Mengajarkan anak, menegur anak, mendidik anak. Bila di tempat kerja, sama ada kita bos, menjadi bos yang baik kepada pekerja
dan memberi kebaikan kepada pekerja. Bukan asyik duk tuntut je, dia tak bagi pun kebajikan pekerja tak jaga. Bila jadi pekerja pula, jadi pekerja yang baik dan beri kebaikan pula kepada syarikat, kepada agensi. Beri kebaikan pula. Jadi subhanallah, sahabat-sahabat di mata Allah sekalian, jika kita hidup, kita faham tujuan kita diciptakan tadi untuk beribadah menjadi hamba Allah, memperhambakan diri dan untuk menjadi khalifah, maka datang apapun ujian, kita faham bahawasanya aku kena jadi orang yang baik dan respon baik. Kita perlu jadi yang baik dan memberi yang baik. Subhanallah. Ada orang maki hamun kita, kita tetap kena jadi baik. Astagfirullah, astagfirullah. Ya Allah sedihnya. Ya Allah, engkau yang basir, yang syahid, yang maha melihat, yang maha menyaksikan. Engkau melihat bagaimana dia maki hamunku, ya Allah. Kan? Tetap jadi baik. Kemudian beri kebaikan, ya Allah. Ampunilah dia, ya Allah. Aku tidak mahu aku dapat pahala dan kadang saudaraku mendapat dosa. Ampunilah dia, ya Allah. Kalau ada tersilap, ya Allah, ampunilah dia. Dan jika aku yang salah, ya Allah, ampunilah aku. Subhanallah. Jadi bila kita faham dan kita mati dalam keadaan menjadi hamba yang soleh dan khalifah yang muslih, insya Allah kita berada dalam kerangka yang jelas untuk menempuh perjalanan hidup kita di dunia ini dan kita juga akan berakhir dengan keadaan yang baik, husnul khatimah. Dan saat kita dipanggil oleh Allah untuk kembali kepadanya, kita akan dipanggil dengan satu panggilan yang kita semua inginkan sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Duduk. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, wahai jiwa-jiwa yang tenang, wahai jiwa yang tenang, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, kembalilah kepada Tuhanmu dalam keadaan kamu redha dan diredhai. Fadkhuli fi ibadi, maka masuklah di kalangan hamba-hambaku yang soleh. Wadkhuli jannati, dan masuklah ke dalam syurgaku. Subhanallah. Jiwa yang tenang ini adalah jiwa yang tidak pernah memberontak dengan perintah Allah. Bila tahu ini perintah Allah, dia tak ada takwil, dia sedar dia adalah hamba. Subhanallah. Dan jiwa yang tenang ini adalah jiwa yang bila saat diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan sesuatu yang menyedihkan, melukakan, mungkin kadang-kadang dia respon dulu dengan negatif, mungkin dia jadi marah sekejap, mungkinlah sekian-sekian kadang-kadang dia tak mampu mengawal dirinya, tetapi dia cepat memulihkan kembali, dia istighfar, dia mohon maaf dan sebagainya, Masya Allah. Sebab kita sedar kita nak memiliki jiwa yang tenang, kita tak nak mati dalam keadaan kita dendam pada orang, kita marah pada orang, kita maki pada orang. Kita nak dalam keadaan kita kembali kepada Allah. Allah panggil kita, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, wahai jiwa yang tenang. Subhanallah, itulah hakikat bahagia yang sebenar. Bila kita boleh mati dalam keadaan yang tenang, kembali kepada Allah, bukan dalam keadaan kita takut, tetapi dalam keadaan yang bersedia dan kita redha, ya Allah, kalau saat ini aku kembali kepadamu, macam settle urusan dunia. Subhanallah, Allahu Akbar. Mudah-mudahan memberi sedikit manfaat. Mungkin Ustaz, saya tak boleh diberi dah ruang yang kedua. Ini saja daripada saya. Subhanallah, Allah bagi saya ruang kedua. Sebab sekarang dah sepuluh-sepuluh, kami ni ada rasa bintang sebab anak dekat rumah tinggal pada kakak. Jadi saya mohon maaf salah dan silap dalam menyampaikan. Kalau tak mungkin, kenapa? Okey. Sebenarnya mungkin tak menempati kehendak ataupun kajak kenapa harus kena mute tadi. Sebab dia jadi ni double. Gitu. Jadi cak echo gitu Ustaz. Awak di mana? Mana? Macam tu kan. Okey. Subhanallah. Saya mohon maaf dan silap. Terima kasih. Mudah-mudahan bermanfaat. Dan kita ucapkan jutaan terima kasih sekali lagi kepada Fadil Ustaz berdua dan juga untuk madrasah Sakinah. InsyaAllah sahabat-sahabat di madrasah semua yang hadir, kita bagi sokongan kepada Tafiz Al-Ghazali, kemudian Sakinah, Akademi Terapi Sakinah. Mungkin ada sesiapa yang ingin, yang perlu dapatkan rawatan, boleh berhubung dengan Al-Fadhil Ustaz berdua. Dan Ustaz, saya persilakan, mungkin nanti Ustaz akan cerita sikit Al-Fadhil Encik Suami, sebab Encik Suami dah buat persiapan tu, dia dah baca banyak kitab tu. Subhanallah, mudah-mudahan insyaAllah. Kalau tak fadal, masyukurah. Ustaz, duduk ke bangun? Duduk, okey. Okey. Saya kan kalau jadi semangat. Okey, masya Allah. Alhamdulillah.
Masya Allah, malam ini kita mendapat kupasan yang sangat jelas apa yang disampaikan oleh Ustazah. Bahkan masa sangat mencemuri kita, rasa tak cukup dengan poin-poin yang akan disampaikan dan juga penerangan dan penjelasan yang disampaikan oleh Ustazah. Cuma pada malam ini kita boleh buat satu kesimpulan dengan apa yang kita faham daripada apa yang Ustazah sampaikan meniti kebahagiaan ini. Pertama, Ustazah sentuhkan Allah Ta'ala menciptakan manusia ini sebaik-baik kejadian. Maka Ustazah huraikan bahawa kelebihan manusia ini diberikan akal dan nafsu. Dan sekiranya manusia dapat mengendalikan akal dan nafsunya, maka manusia akan menjadi lebih terbaik daripada malaikat, yang mana malaikat ini yang sujud, yang bertasbih, yang sentiasa melakukan ketaatan kepada Allah. Tetapi sebaliknya, apabila manusia tidak dapat mengendalikan akal dan nafsunya itu, maka manusia ini lebih hina daripada haiwan ternakan, seperti mana firman Allah, ula ikal kal an'am bal hum adall. Kemudian Ustazah juga sentuh dan juga memberikan satu kronologi perjalanan penceritaan pada malam ini, ialah dengan Ustazah membawa ayat Allah Ta'ala berfirman, sesungguhnya tidak kami ciptakan jin dan manusia itu sebaik-baik kejadian. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Maka Ustazah kaitkan bahawa seluruh kehidupan kita ini ialah ibadah. Seluruh kehidupan kita ini ibadah. Dan apabila manusia itu memahami bahawa apa yang dia lakukan, segala aktiviti-aktiviti pekerjaan itu dilakukan, itu merupakan ibadah, baik ibadah umum ataupun ibadah khusus, maka itulah kebahagiaan. Maka dia akan mencintai. Ustazah ada sebut di awal-awal ucapan Ustazah tadi, seingat saya, iaitu mereka yang nak mencapai kebahagiaan ialah mereka mengutamakan kebahagiaan di akhirat. Mereka mencintai akhirat dan mereka melakukan persiapan di dunia ini untuk mencapai kebahagiaan di akhirat. Masya Allah. Jadi apa aktiviti dan pekerjaan dan perbuatan kehidupan kita ini, para penonton yang dikasihi oleh Allah, apa yang Ustazah sebut ialah ini semuanya ibadah. Maka ibadah ini ialah boleh mendatangkan cahaya pada hati kita. Apabila kita mencintai ibadah, maka ibadah itu boleh mendatangkan cahaya pada hati kita. Dan apabila kita memiliki cahaya itu, inilah yang dikatakan hamba yang soleh, yang Ustazah berikan perumpamaan di bahu kanan ataupun di bahu sebelah ini ialah hamba yang soleh, dan pada masa sama kita ialah khalifah yang musleh, yang boleh memberikan kebaikan kepada orang lain. Maka saya tertarik dengan perbahasan yang Ustazah sampaikan pada malam ini. Inilah khalifah. Apabila memiliki hubungan yang baik dengan Allah, hablum minallah, kemudian pada masa sama dia akan memiliki hubungan yang baik sesama insan, ini yang dikatakan hablum minan nas. Dengan tauhid itu juga akan memiliki akhlak yang baik dan akan memberikan kebaikan, salaman, kecintaan, kedamaian kepada orang lain. Akhirnya penghujungnya ialah mencapai jiwa yang mutmainnah. Yang betul ya Ustazah ya? Mencapai jiwa yang mutmainnah. Apabila seseorang itu mencapai jiwa yang mutmainnah, maka dia akan kembali kepada Allah dalam keadaan diredai oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi para penonton, para jemaah yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala, masya-Allah, terima kasih banyak-banyak kepada Ustazah di atas penjelasan yang telah diberikan. Kita mencapai makna kehambaan di sisi Allah Subhanahu wa taala, maka itulah yang dikatakan meniti kebahagiaan. Ya Ustazah ya. Meniti kebahagiaan. Baik. Jadi para jemaah yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah kita mempersilakan. Sebelum itu insya-Allah Ustaz Hashim mengambil akan berkongsi kepada kita, yang mana Ustazah kata cerita tentang jin tu sikit kan. Oh okey. Ustazah nak tutup ke satu lagi ni Ustazah? Okey Ustazah, jelas dia? Jelas tadi, jelas dia? Okey. Tadi jelas. Tadi terputus sampai mana Ustazah?
terputus. Sampai dekat. Okey. Baik, baik. Alhamdulillah. Jadi alhamdulillah, terima kasih Ustazah di atas penjelasan tadi. Maksudnya apabila Ustazah menceritakan perjalanan bahawa ibadah ini inilah mencapai kebahagiaan, dan juga Ustazah menceritakan bahawa memikul amanah sebagai hamba yang soleh dan juga khalifah yang musleh yang memberikan kebaikan, maka saya tambah tadi beberapa poin, iaitu di sana apabila seseorang itu memiliki hubungan yang baik dengan Allah, maka hablum minallah, maka di sana akan terbit pada jiwanya hablum minan nas, hubungan yang baik sesama insan. Alhamdulillah, terima kasih pada Ustazah, dan akhirnya dia akan mencapai jiwa kehambaan, jiwa yang diredai oleh Allah Subhanahu wa taala, mati dalam keadaan mati yang baik, mati husnul khatimah. Itulah meniti kebahagiaan yang apa yang disampaikan oleh Al-Fadhil Ustazah. Masya-Allah Ustazah, terima kasih banyak-banyak di atas penjelasan yang diberikan insya-Allah. Macam mana Ustaz Hashim? Okey, baik. Jadi Ustazah, tadi Ustazah ada buat sikit request kepada kita untuk pihak kami mencerita ataupun berkongsi sikit tentang kebahagiaan yang kadang-kadang kita lihat dalam kita mengharungi, ya, titian-titian kita. Terutama bila Ustazah sebut kita berjalan ke akhirat, tugas kita sebagai khalifah dan juga hamba, kita mesti ada rintangan-rintangan. Yang mana seperti kata Imam Ghazali rahimahullah, Imam Ghazali sebut di antara rintangan kita adalah ataupun akabahnya ialah jin dan juga syaitan. Jadi memang salah satu daripada perkara yang sering datang kepada kami, terutama macam kami ni merupakan alumni bagi Darussyifa. Jadi secara tak langsung kita ada amanah, kita ada tugas untuk kita handle pesakit-pesakit yang mana di kalangan mereka ni banyak. Dan saya rasa kalau daripada 10 orang tu, kalau 8 orang tu mesti dia orang mengalami masalah gangguan dalam rumah tangga. Ya, sampai ada tu yang sampai bercerai disebabkan sihir tafriq, yang bercerai disebabkan oleh kerana jin yang tak boleh dapat mengandung disebabkan jin asyik dan sebagainya. Tapi sebenarnya benda inilah yang kita kena harungi dan merupakan satu lumrah, dan kita sebagai khalifah macam Ustazah sebut tadi, kita kena fokus pada matlamat kita. Kalau kita asyik-asyik fikir bab jin, fikir-fikir gangguan dan kita menghiraukan benda tu sampai menyebabkan kita lupa tentang tanggungjawab dan juga fokus kita, maka lama-lama memang binasalah hidup kita. Jadi cuma saya ni tak nak cerita panjang-panjang sebab benda ni ustaz kita dengar kata dah baca banyak kitab ni. Boleh sat lah, insyaAllah. Jadi kami pun malam ni tak standby kitab banyak sangat. Jadi lagipun kita nak dengar daripada Ustazah dengan Ustaz, insyaAllah. Ustaz orang mana Ustaz? Ustaz Tengku? Saya Besut. Oh Besut. Oh. Jadi orang Besut ni Republik kan lah? Republik. Okay. Saya orang Terengganu juga, bapak Belah Losong. Losong. Kalau Ustaz Afif, orang rumah, Marang. Bukit Payung. Okay. Boleh cakap kan ucapkan ke ni? Boleh sikit. Jangan suruh lah kalau orang utara Ustazah nak cakap Terengganu, ya Allah. Menggugat keimanan nanti insyaAllah. Dia bunyi siam tu Ustazah. Nanti bunyi siam tu lebih. Baik Ustaz, insyaAllah. Jadi kita akan persilakan kepada Ustaz. Cuma tuan-tuan perempuan dirahmati Allah, jadi kita ada lebih kurang dalam masih ada masa lagi insyaAllah. Kepada tuan-tuan perempuan yang baru join, tadi kita telah mendengar Al-Fadilah Ustazah memberikan penerangan yang cukup baik. Dan untuk makluman, kita akan bersama dalam satu program pada 20 dan juga 21 hari bulan. Ustazah, saya minta izin sikit untuk kita bagi tahu tentang program kita pada minggu hadapan, di mana kita akan adakan satu bengkel di mana kita namakan sebagai bengkel mencari bahagia. Dan dalam bengkel ini tuan-tuan puan-puan, kita akan menampilkan 4 asatizah, di mana yang pertama pagi itu dimulai oleh Ustazah Asma, iaitu ahli panel kita pada malam ini, bermula jam 9 pagi insyaAllah. Dan Ustazah akan menceritakan kepada kita mengapa hidup tidak bahagia. Jadi tuan-tuan perempuan, pada hari itu, pada tuan-tuan perempuan yang berminat, insyaAllah boleh join dan kita dengar lebih lanjut. Seterusnya akan disambung oleh Al-Fadhil Ustaz Syed Abdul Qadir Al-Jufri, di mana Al-Fadhil Ustaz akan menerangkan tentang erti kebahagiaan hakiki. Dan pada esok harinya, kita satu hari itu kita rehat.
Jadi esok harinya bersama dengan Ustaz Afif dan juga saya sendiri, kita akan bincang tentang masalah kebahagiaan yang terganggu disebabkan oleh sama ada gangguan rohani ataupun disebabkan oleh gangguan mistik. Dan saya akan menceritakan secara teknikal kaedah-kaedah untuk kita merawat masalah-masalah berkaitan dengan gangguan, insyaAllah. Jadi tetap berpan kepada yang berminat, boleh PM kepada di Facebook Ustazah dan juga Facebook Akademi Terapi Sakinah. InsyaAllah nanti kita akan berikan banyak input-input dan juga ilmu berkaitan dengan mencari kebahagiaan, insyaAllah. Jadi kita berbalik kepada program kita, insyaAllah. Kita tak nak melengahkan masa, jadi kita terus berikan kepada Al-Fadhil Ustaz Tengku. InsyaAllah Ustaz, fadhil tafadhal mashkura. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah dalam masa 5 minit lah saya ambil sebagai penutup. 15. Sebab sebenarnya dalam kita membicarakan persoalan bahagia ni, saya rasa lebih bahagia bila mana mendengar. Dan lebih bahagia melihat Ustazah bersemangat bercakap. Jadi rasa je tenang, je hidup saadah, bahagia, tenang. Jadi jadi tapi oleh kerana permintaan 5 minit daripada bukan ustaz. Minta bukan bidang agama pun, tapi nak berkongsi sikitlah berkaitan dengan bahagia lah. Sebab bahagia pada setiap orang berbeza. Ada orang suka mendengar berbanding suka bercakap. Ada orang suka bercakap, dia suka bercakap lama-lama, dia bahagia. Jadi orang yang belum berkahwin, dia kata bahagianya berkahwin. Jadi definisi bahagia dia bila berkahwin tu bahagia. Bila mana berkahwin pula, dia rasa bahagianya bila mana kaya raya. Ada harta banyak, bahagia. Boleh melancong, boleh berseronok luar negara, boleh honeymoon dan sebagainya. Dan orang berkahwin juga bahagia bila mana ada anak. Bahagia mereka tetap pada anak pula. Walhan Allah telah berfirman dalam surah Al-Munafiqun, A'udzu billahi minasyaitanir rajim, ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. Maksudnya, wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu dilalaikan oleh harta benda kamu dan anak pinak kamu daripada mengingati Allah. Dan seandainya kamu buat demikian, maka kamu tergolong di kalangan orang yang rugi. Maksudnya, di sebalik bahagia pandangan kita sebenarnya adalah satu cabaran ataupun ujian menanti mereka. Mungkin mereka rasa bahagia dunia, tetapi oleh kerana kelalaian mereka mengurutkan harta dan anak-anak menyebabkan mereka sengsara di neraka. Na'udzubillah. Jadi, itu pandangannya juga. Dan Allah juga berfirman dalam surah At-Taghabun ayat 15. Maksudnya, sesungguhnya harta benda kamu dan anak kamu hanya ujian. Di sisi Allah jualah pahala yang besar. Begitu juga dalam surah Al-Anfal ayat 28. Allah menjelaskan ayat maksud yang sama. Anak dan harta adalah cabaran, adalah ujian kepada kita. Tetapi pada pandangan kita, itulah yang membahagiakan. Ada harta, bahagia. Berbanding pula orang-orang yang takwa, yang bertakwa ni, orang yang berjaya ni, orang yang bertakwa ni, dalam hati mereka, kejayaan sebenar ataupun kebahagiaan sebenar adalah kerana Allah. Dalam hati mereka ada Allah semata-mata. So, mudah sebut Allah, Allah. Tapi hakikatnya perjuangan untuk meletakkan Allah dalam hati kita dalam setiap perkara tu adalah sangat-sangat sukar. Namun begitu, Allah dah berikan, seandainya kita tergolong di kalangan orang-orang yang bertakwa, kita inilah capaian nilai yang bahagia ni, bila mana Allah menjadi matlamat kita dan syurga juga menjadi matlamat kita. Dalam surah Al-Imran, Allah sebutkan mengenai luasnya syurga, luasnya indahnya syurga itu bagi orang-orang yang bertakwa. Dan Allah cirikan apakah ciri-ciri orang yang bertakwa. Yang pertama adalah Allah berfirman dalam surah Al-Imran ayat 134. A'udzu billahi minasyaitonir rajim, alladzina yunfiquna fis sarai wadh-dharra والكاظمين الغيظ
wal'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsini. Maksudnya orang yang bertakwa ni yang Allah janjikan syurga kepada mereka ni, yakni dia matlamat kita untuk jadi orang bahagia ni, bahagia kita ni bila mana matlamat kita jelas kerana Allah, dan akhirnya kita nak mencapai syurga Allah Subhanahu wa taala, iaitu orang-orang yang mendermakan hartanya pada masa senang dan susah. Yang kedua cirinya adalah orang-orang yang menahan kemarahannya dan orang-orang yang memaafkan kesalahan orang lain. Dan ingatlah Allah mengasihi orang-orang yang berbuat perkara yang baik. Maksudnya di sini, bila mana kita mencapai ciri-ciri ini untuk menjadi orang bertakwa, dan insya Allah Allah akan ganjarkan kita dengan syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam surah Yasin Allah sebut ayat 55 hingga 58, betapa indahnya syurga, tempat orang bersonok-sonok, buah-buahan dan sebagainya, dan mendapat salam daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Salamun qawla min rabbir rahim. Itu nikmat yang besarlah. Itu nikmat bahagia bagi orang yang bertakwa, iaitu dapat syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Syurga yang kita impikan pada kehidupan ini, tetapi sebagaimana disebut tadi, untuk mencapai syurga, untuk mencapai bahagia yang sebenar ni adalah satu perjalanan yang sukar. Perjalanan yang sukar. Sangat-sangat sukar. Sebab apa? Dia akan beralih, bersilih ganti dengan ujian demi ujian. Namun begitu, dalam hadis Nabi SAW, Nabi Muhammad menceritakan bagaimana hebatnya ujian kepada para Nabi, hebatnya ujian kepada kita. Iaitu hebat di sudut mana? Hebat di sudut kelebihan. Apa kelebihan ujian sebenarnya? Nabi SAW berfirman, maksudnya, daripada Mus'ab bin Sa'ad, daripada bapanya, dia berkata, saya pernah bertanya, wahai Rasulullah, siapa manusia yang paling berat ujiannya? Baginda menjawab, para Nabi, lalu orang soleh, kemudian orang yang paling mulia, dan yang paling mulia daripada manusia. Seseorang akan diuji sesuai dengan kadar agamanya. Jika agamanya kuat, maka akan ditambah ujiannya. Dan jika agamanya lemah, maka akan diringankan ujiannya. Tidaklah ujian itu berhenti pada seorang hamba sampai dia berjalan di muka bumi ini tanpa mempunyai dosa. Masya Allah. Ini hebatnya ujian sebenarnya. Bila memahami ujian, maka kadang-kadang bila mana kita bertemu dengan manusia-manusia sekeliling kita, kadang-kadang tak ada kata nama pun, tak ada apa-apa pun, tak ada harta banyak pun. Tetapi bila mereka diuji, perkataan pertama mereka keluar adalah redha. Terima ketentuan Allah. Ada hikmah. Masya Allah. Ini orang yang hebat. Kita ni, orang yang bercakap ni, belum tentu lagi ni. Kena ujian sikit, kita dah menggelar dan sebagainya. Dan sebagai penutupnya lah, cukup 5 minit, sebagaimana dijanjikan. Sebagai penutupnya adalah, sebab ramai yang mungkin menonton siaran kita adalah, kita melihat dari sudut cabaran dan ujian, ataupun bahagia dalam rumah tangga. Ramai orang belum berkahwin mengatakan ataupun yakin akan kebahagiaan dengan pasangan. Bahagia boleh bila berkahwin, pergi melancong dan sebagainya. Bila mana kebahagiaan itu diletakkan pada benda, pada apa yang mereka ada. Dan bila mereka diuji sedikit, maka rasa bahagia, rasa sayang, rasa rindu itu dah hilang. Sebenarnya bagaimana sayang kita itu ditunjukkan bila mana kita berada dalam keadaan ujian. Diuji, barulah menunjukkan rasa sayang dalam menyelamatkan sebuah rumah tangga. Ha, itu maksud sayang, kita mempertahankan rumah tangga kita. Itulah menunjukkan rasa sayang dan rasa bahagia bila mana kita melepasi ujian demi ujian. InsyaAllah bahtera itu tempatnya, iaitu syurga yang abadi. Dan salah satu lagi dalam rumah tangga ini adalah penting bagi kita menerapkan konsep memaafkan. Memaafkan pasangan kita selagi mana sekuat mana, sedaya mana kita mampu. Sedaya mana yang kita mampu pertahankan. Sebab apa? Kalau nak lihat kepada kesempurnaan yang kita ada, memang kita tak sempurna sebenarnya. Cuma mungkin kerana ego kita, kita meletakkan ego kita terlalu tinggi dan kita melihat pasangan kita lebih melakukan kesilapan, banyak kelemahan dan sebagainya, maka kita kurang menerima kelemahan itu, maka kita sukar untuk memaafkan. Keadaannya kita menerima kekurangan seadanya dan kita memaafkan kesilapannya, maka insya Allah pasangan yang ada ini akan lebih bahagia dan lebih
jelas matlamatnya lah. InsyaAllah boleh mengekalkan kerukunan rumah tangga insyaAllah. Wallahualam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah. Saya boleh bercakap 5 minit je. Lebih 5 minit saya. Dia rasa cakap. Tengok Encik pun cakap malam ni. Tanya Ustaz. Suami saya macam dia sebut, kadang dia segan nak bercakap sebab Encik suami ni backgroundnya adalah chemical engineering, kejutaan kimia. Masa bukan background Islam. Dia pensyarah dalam bidang dan jadi bila Ustaz panggil dia Ustaz tu kan. Jadi dia dah start tu. Sebenarnya saya tahu payah, dia dah start tu payah nak berhenti juga tak tahu kan. Bila dah start stop. Alhamdulillah tuan-tuan dan puan-puan muslimin muslimat para penonton yang dikasihi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Rasa gembira pada malam ini dapat bertemu dengan Ustaz Utazah walaupun tidak pernah bertemu lagi berhadapan, tetapi ini kali pertama dan sebenarnya kami juga mengikuti perkembangan dakwah Ustazah. Masya Allah, moga-moga Allah Ta'ala memberikan kesihatan yang baik kepada Ustazah dan Ustaz. Allah Ta'ala memberikan afiah, Allah Ta'ala istiqamahkan dan berikan apa kekuatan kepada Ustazah dan Ustaz dalam medan dakwah, medan perjuangan ini. Moga-moga kita harapkan penonton semua yang sedang mengikuti kami mendoakan dengan berkatnya pada malam satu Rejab ini Allah Ta'ala memberikan kekuatan kepada Ustaz dan Ustazah dalam mendidik, membimbing jiwa umat ini. InsyaAllah Allah Ta'ala berikan apa kita kata kesihatan yang baik, murah rezeki, kemudian Allah Ta'ala panjangkan umur dalam ketaatan, diberikan sakinah, kebahagiaan insyaAllah. Kerana umat memerlukan sentuhan-sentuhan begini Ustazah, Ustaz, insyaAllah. Umat memerlukan sentuhan-sentuhan untuk merasai dan juga mengecapi kebahagiaan itu. Dan saya tertarik dengan apa yang Ustaz sebut tadi. Sebenarnya apabila sebut tentang kebahagiaan ini sangat subjektif. Kerana di sana ada mereka bahagia dengan kemiskinan, ada mereka bahagia dengan kekayaan, ada mereka bahagia dengan membujang, ada mereka bahagia dengan berkahwin. Betul. Ada mereka yang bahagia dengan pujian, ada mereka bahagia dengan dikeji, ada mereka bahagia dengan bermasyarakat, dan ada mereka bahagia dengan duduk berseorangan. Jadi bahagia ini sangat subjektif. Tetapi bahagia yang bagaimana seperti Ustaz sebut, mencapai jiwa yang redha. Jiwa yang redha dengan segala ketentuan-ketentuan Allah, tidak mengeluh dengan segala ketentuan-ketentuan Allah. Nak mencapai jiwa yang redha itulah, di sana ada halangan-halangan. Di sana perlukan perjalanan, perlukan sentuhan, didikan dan bimbingan supaya mencapai jiwa yang redha. Alhamdulillah, terima kasih kami pihak Akademi Terapi Sakinah mengucapkan jutaan dan ribuan terima kasih kepada Ustaz, Ustazah, dan kami juga memohon maaf sekiranya daripada pihak kami dalam mengendalikan majlis pada malam ini ada kekurangan, ada salah adab, ada perbuatan, ada bicara yang tidak menyenangkan hati Ustaz, Ustazah. Dan saya harap tak seriklah bukan ini kali pertama untuk memenuhi jemputan kami, dan kami pun meletakkan harapan Ustaz Utazah boleh datang ke Sri Integrasi Tahfiz Al-Ghazali, Bandar Saudiana Putra dan juga Akademi Terapi Sakinah. Jadi untuk maklumat para penonton semua, saya mengambil kesempatan ini sebelum kita tutup majlis kita pada malam ini, pengajian-pengajian yang kita jalankan secara mingguan di page Akademi Terapi Sakinah. Untuk maklumat Ustaz Utazah, kita juga menjalankan pengajian-pengajian berkitab di page Akademi Terapi Sakinah, iaitu pada hari pada Isnin, pada Sazan nak cakap pada Isnin. Sorry lah, saya sebenarnya ada cakap Instagram. Okey. Sebab saya nampak dia yang tanya macam mana kau nak dapatkan rawatan dengan Ustaz. Baik. Nanti Ustaz sebut sekali. Baik, untuk okey, baik, terima kasih Ustazah. Baik, untuk bagi sesiapa yang nak dapatkan rawatan, kita kata rawatan Islam dengan pihak Akademi Terapi Sakinah, boleh pergi ke page Akademi Terapi Sakinah ataupun boleh hubungi saya Ustaz Afif 013 585 5288
013-585-5288 Ustaz Afif, ataupun sahabat saya Ustaz Hashim 019-795-8387. Bagi sesiapa yang nak datang untuk dapatkan, kita kata, bimbingan, motivasi dan juga berkaitan dengan kejiwaan, berkaitan dengan rawatan Islam, dan juga nak dapatkan produk-produk yang berasaskan bidara pun boleh datang ke Akademi Terapi Sakinah ini. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, muslimin muslimat, para jemaah yang dikasihi oleh Allah Subhanahu Wa Taala, di antara jadual pengajian yang kita jalankan di Pitch Akademi Terapi Sakinah pada Isnin minggu pertama dan Isnin minggu yang kedua bersama dengan Ustaz Syed Abdul Qadir Al-Jufri, kitab ringkasan mazhab Imam Syafi'i, Isnin jam 9 malam minggu pertama dan minggu kedua, bagi sesiapa yang nak ikuti pengajian berkitab di Pitch Akademi Terapi Sakinah. Yang keduanya pada hari Ahad minggu kedua dan Ahad minggu keempat bersama dengan Al-Fadhil Ustaz Hazri Hashim Al-Bidani. Beliau merupakan panelis IKIM, Radio IKIM, slot Hayatul Sahabah, menceritakan tentang sahabat-sahabat Nabi. Ustaz Hazri Hashim Al-Bidani, penulis Galeri Ilmu, yang mana beliau akan membaca kitab ringkasan Syama'il Muhammadiyah. Kemudian Isnin kuliah Jumaat minggu pertama, minggu kedua dan minggu ketiga Jumaat pagi, kuliah duha bersama dengan Ustaz Fuad Abdul Wahab, kitab Hulu Kuna, iaitu kitab yang dikarang oleh Guru Mulia Al-Alim Al-Lama Al-Habib Omar bin Hafiz. Kemudian pada Jumaat minggu yang keempat akan disampaikan kuliah duha jam 9 pagi, akan disampaikan oleh Al-Fadhil Ustaz Iqbal Zin Al-Jauhari, baca kitab Hikam Imam Abdullah Ibn Alawi Al-Haddad. Itu sedikit maklumat-maklumat pengajian mingguan yang kami jalankan di Page Akademi Terapi Sakinah. Moga-moga dengan majlis-majlis seperti yang dijalankan dan juga majlis-majlis ilmu secara online ini memberikan kita kefahaman pada agama, dan moga-moga itu menambahkan kecintaan kita kepada agama. Saya sekali lagi mengucapkan jutaan terima kasih kepada Ustaz Utazah, insyaAllah. Dan saya serahkan kepada Al-Fadhil Ustaz Hashim untuk penutup pada majlis kita pada malam ini. Wallahu a'lam. InsyaAllah. Alhamdulillah. Tuan-tuan, puan-puan, rahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Saya ingin mengucapkan terima kasih sekali lagi atas pihak Akademi Terapi Sakinah. Dan sekali lagi tuan-tuan, puan-puan, sebab ada yang bertanya di dalam komen dan juga ada yang bertanya di ruangan PM. Jadi kepada tuan-tuan, puan-puan yang nak mendaftar pada minggu hadapan 20 dan juga 21 hari bulan, Bengkel Mencari Bahagia, seperti mana yang kita kongsikan tadi, iaitu melalui poster ini. Jadi tuan-tuan puan-puan, saya nak kongsikan berita gembira, iaitu kalau tuan-tuan puan-puan perasan dekat atas meja saya ni Ustazah, saya nak kongsi sikit. Saya pun tengok Ustazah ada banyak projek-projek Ustazah jalankan. Baru-baru ni saya tengok Ustazah dekat store kurma lah, Ustazah. Store kurma. Betul. Ada yang baru sedar dah rejab, dah nak Ramadan. Jadi tuan-tuan puan-puan yang mana yang dah dapatkan kurma ataupun siapa yang nak berniaga kurma, itu boleh contact dengan Ustazah. Saya dengar itu Ustazah pun sebut siapa-siapa yang nak beli kurma banyak-banyak boleh letak dekat store. Itu semua nanti insya-Allah lah, kita pun cadang pun ingat nak tumpang sekaki Ustazah, insya-Allah. Mudah-mudahan insya-Allah. Dan tuan-tuan puan-puan boleh bincang insya-Allah. PM tepilah orang kata. Jadi tuan-tuan perempuan, salah satu daripada promosi iaitu kepada tuan-tuan perempuan yang nak join program pada minggu hadapan. Jadi kita dah buka, untuk makluman tuan-tuan perempuan dan Ustaz Sazah, pada hari pertama tu kita dah buka untuk 100 orang dalam masa 24 jam early bird. Jadi dah habis. Jadi sekarang ni lepas tu kita dah buka pula seat untuk 50 orang, iaitu RM80. Dan sekarang ni tuan-tuan puan, seat sangat-sangat sedikit. Dan lepas ini tuan-tuan puan akan kembali menjadi RM90. Untuk makluman tuan-tuan puan, 4 orang asatizah selama 2 hari. Bagi saya sangat-sangat berbaloi. Bukanlah kita nak menilaikan ataupun kita nak letakkan dengan kadar tukaran wang, tidak. Tetapi itu adalah salah satu daripada nilai sumbangan kita atas ilmu yang diberikan, walaupun tidak setara dengannya. Dan dalam masa 24 jam ni tuan-tuan puan, siapa-siapa yang daftar, InsyaAllah kita akan bagi percuma minyak angin aromaterapi yang telah ditaja oleh salah satu daripada kita punya rakan
tajaan kita iaitu minyak minyak angin bidara aromaterapi. Yang ni ustazah boleh nanti kita kalau jumpa kita boleh hadiahkan insya-Allah, di mana produk-produk bidara ini kita menggunakan rawatan untuk masalah stres, masalah berkaitan dengan anxiety dan sebagainya insya-Allah. Jadi itu sahaja. Alhamdulillah, terima kasih pada tuan-tuan dan puan yang berapa harga tu Ustaz? Ya. Minyak bidara tu. Minyak angin aromaterapi bidara berapa harga? Harga kalau di pasaran RM9.90. Ada tiga. Yang ni kita kita buat ni memang buatan Muslim. Lepas tu adalah bahan-bahan yang kita kata bahan-bahan semula jadi. Ada lavender, ada lemon dan juga apple. Ada banyak lagi Ustazah, kita keluarkan gel mandian bidara, minyak wangi kasturi, pati tujuh rose, macam-macam lah untuk rawatan. Dan PKP ni sebenarnya Ustazah banyak kami terima masalah anxiety lah, masalah anxiety, masalah kemurungan, macam-macam insyaAllah. Jadi Ustazah ada nak cakap apa-apa lagi ataupun nak kongsi dengan kami? Tak ada ya, insyaAllah. Jadi okay, alhamdulillah, terima kasih banyak-banyak. Terima kasih. Hampir pukul 11. Jadi tuan-tuan puan-puan, jangan lupa malam ini malam 1 Rajab, banyakkan berdoa, banyakkan beristighfar. InsyaAllah tuan-tuan puan-puan, kita akan berjumpa nanti pada hari Sabtu dan Ahad minggu depan. Semoga Allah Ta'ala memberkati kita insyaAllah dunia akhirat, memberkati ustazah dunia akhirat dan juga ustaz dunia akhirat. Amin amin ya rabbal alamin. Jadi kita tutup majlis ini dengan kita membaca tasbih kafarah dan suratul asr. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wabihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi washabbihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Kasih ustazah. Terima kasih ustaz. Ustazah jumpa lagi insyaallah. Insyaallah. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.